Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, uandake da·al salde Sombar sal ong·a, tarikde 9 May 2022 tarik ong·a. Ia video-o na·simangna anga pringni koborrangko ra·baaha, bon·e knae ra·angpachina. Skanggipa koborara ong·aha ian CUET-ni bidingo kobor ong·enga. Beben ia kobor gital sranggipade ong·jaha, salsa salgnina skang mangmangan parakatman·ahachim, indiba anga an·tangni koboro ra·napbaa dongjani gimin, na·simangna iara nangchongmotgipa ong·ani gimin, na·simangna uiatna gita namnikenga. Uandake CUET-ni bidingo aganengon CUET register ka·ani tarikko da·ode ra·dodapataiaha. Register ka·ani ine aganengon last date-ko miksonge aganenga. Last date-ko me·ja batanggimin sal ong·ode May-ni 6 tarikon donachim, indiba da·o May-ni 22 tarikona ra·dodapataha. Uan May-ni 22 tarikni attamni 5 bajio bon·egen. Ua somoina kingking manderang register ka·na gita man·gen. Je manderangan Central University-rango admission-ko ra·na gita nangnikengachim, na·simang da·onaba register ka·kuja ong·ode, na·simang register ka·na gita man·gen, CUET exam sena gita. Maina uko seani ja·mano, pass ka·ani ja·manosa na·simang Central University-rango admission-ko ra·na gita man·gen. Uni gimin, jemangan register ka·rikna gita man·jahachim, da·o somai dongkuenga, May-ni 22 tarikni attamni 5 bajiona na·simang register ka·e ra·rikpachina aganatna gita namnika. Minggipinara iani bidingon CUET-ni center, uan examination center-rangkon pilak Meghalaya a·dokni district-rang gnang. Uarangon head center ge·prakprakode donchina gita BJP party-ni uan State Vice President Bernard Sangmara nangnikenga. Iani bidingo ua agangrikna gita am·enga, a·dokni dilgiparang baksa, maina BJP party-ara a·dokni manderangna kamko ka·gipa ong·a inenba ua me·salni bako aganangaha. Minggipin koborko knae ra·angskana, Khelo Master Games Foundation National Championship-ni bidingo kobor ong·enga. Ua championship-ona Meghalaya a·dokoni me·chikma saksa, jean 8 bi·sarangni ma·gipa ong·achim, ua bakko ra·na gita re·angaha. Ua uno bakko ra·engon uan katsusagipa ua bakko ra·aha aro uno kal·enba silver medal-rangko aro uandake bronze medal-rangko man·angaha. Ua bilsi 48 gapahachim, dita bilsi dal·genchim ong·oba ua bakko ra·angaha. Uni bimingko Darisuk Karwanlang inenba minga, ua Sora joloni ong·a. Ua 100 meter race, uandake relay race-rango silver medal-rangko man·angaha. Uandake 400 meter race-o ua bronze medal-ko man·aha. Uandake ua 8 bi·sarangni ma·gipa ong·genchim ong·oba, bilsi 48 ong·genchim ong·oba, ua bakko ra·enba medal-rangko cheangna gita man·aha. Minggipin koborko knae ra·angskana. West Khasi Hills-o wa·al kamani bidingo adita dokanrang nosto ong·angaha. Me·ja re·anggipa Sonibar waljatchini somoio ian West Khasi Hills District-ni Riangdo Market-ni a·palo wa·al kamani ong·aha. Nokrang jamrangko wa·al kamaha. Kamon dam 13 man·cha dokan nokrang nosto ong·atako man·eaha inenba koborrango parakatenga. Uandake uan dokan nokrang kamaha beben, indiba mande saksaba siade dongjaha, sakna man·aba dongjaha, rasong gnangbee jokna gita man·aha. Indiba dokan nokrang bilongen kamenba nosto ong·atako man·srangaha. Bang·a lakni lak tangka paisarang loss ong·aha inenba parakatenga. Ian short circuit-ni a·sel ia wa·alara kamaha inenba chanchichipenga. Minggipin koborara ong·aha, ian Nigeria a·songoni dengue manderang sakdokko Meghalaya a·dokoniko me·ja re·anggipa Sonibar salni bako rim·gipani bidingo kobor ong·enga. Maharashtra-ni uan Palghar minggipa biapo ia Nigeria a·songoni sakdok manderangara an·tangtangni a·songtangoni ripengska saksako jean bilsi 50 ong·ahachim uko so·otaha. So·otenba uko an·tangtangni dongchakgipa nokon gale donaha. Gale donangenba uamang Assamona flight-o re·batokaha, ja·mano Assamoni Meghalayana re·angaha. Jerakode uamang Bangladesh a·songchi katna gita joton ka·engachim. Dake Maharashtra a·dokni police-rang sandirkitaniko daka investigate ka·aha. Non uamangko, uamang Assamchi re·angenga. Meghalayachi re·angenga ingiparangko kobor man·enba Meghalaya police-rangko alert ka·ataha. Ka·aton Meghalaya police-rang uamangko Meghalayaon rim·sona gita man·aha. Dake uamangko me·ja re·anggipa Sonibar salni bakon Maharashtrachina rim·enba watatpilaha inenba parakataha. Minggipin koborara ong·aha ian. Arunachal Pradesh-o saksa gaonburako bobil dolrang rim·srokangaha. NSCN 1K YA. Ia bobil doloni manderang re·baenba uan Longding district-o saksa gaonburako rim·sroke ra·angaha. Iaba me·ja re·anggipa Sonibar salni bako ong·gipa obosta ong·a. Ua gaonburani bimingko Napu Boham inenba minga. Iani bidingo ja·mano police-rang koborko man·enba police-rang name dake raken krengenba sandianiko dakenga inenba koborango parakataha. Minggipin koborara ong·aha, iaban bobil dolni related koborara ong·a. ULFA I-ni gita sakgni spies-rangko, jean nirikgiparangko, saksara police-ni nirikgipa ong·achim, saksara army-ni nirikgipa ong·achim. Uamangko me·ja re·anggipa Sonibar salni bako so·ote galaha inenba koborango uamang parakataha. Koborango parakatani gitade, ULFA I-ni gita uiatani gitade dake ong·a. Uamangni gisepon ULFA-ni bobil dol dake napsrukbaa dakgipa saksa police donga aro saksa army gnangchim. Uamangara ua ULFA-rangni camp-rango dongpaenba bano bano camp-rang donga, uarangko dingtangmancha police-rangna aro army-rangna uiatanirangko dakengachim, dake uamang kam ka·engachim. Indiba uamangko rim·a man·jok, rim·a man·on uamang an·tangtangko ku·rachakaha, confess ka·aha inenba agana, aro dake ua confess ka·ani ba ku·rachakani video-ko uamang police-rangna, army-rangna watataha. Dake uamangko me·ja re·anggipa Sonibar salni bako so·ote galaha. Iani bidingo Chief Minister Himanta Biswa Sarmade aganskaenga, chinga darangkoba, police-nikoba aro army-nikoba bobil dolrangona napangna gita on·ja aro uandake nirikkianiko dakna gitaba darangkoba agana dongja inenba jechakaniko dakangaha. Ia pringni bon·kamgipa koborko knae ra·angskana. Ian Russia aro Ukraine a·song damgnini bidingo kobor ong·enga. Dakgrikani ong·genchim ong·oba da·oba ong·enga. Ong·genchim ong·oba da·al salni bako Russia a·songni gita skango a·gilsa gimikni dakgrikani gnigipa ong·anio je Soviet Union-an Nazi Germany a·songko dakgrikao cheahachim. Ua cheani anniversary da·al ong·a. Ua anniversary-ko da·al salni bako manianggen. Uko Russia a·songni President Vladimir Putin-an manidilaniko dakanggen inenba koborango parakatenga. Uandake ong·genchim ong·oba minggipin koborara ong·aha je Mariupol songjinmao ge·sa Azovstal steel work gnang, steel plant gnang. Uano sipairang baditaba sak sa·anjok. Me·jasalni bakon pilak civilian-rangko me·apa, me·chikma, buchima, butepa, bi·sa, desa gimikkon evacuate ka·atna gita man·tokaha inenba parakataha. Iani bidingon da·o sipairang uano dongkuenga. Ukraine a·songni sipairang ua Azovstal steel work-ko chel·chakaniko dakenga. Dul gimokaha uamangkode Russia-ni sipairangan. Dake ong·genchim ong·oba bang·jahaoba Ukraine-ni sipairangara da·oba surrender ka·na gita jechakkuenga inenba parakatenga. Uamang siaonan janggi dongenga dipete uamang chel·chakaniko daken, indiba surrender-de ka·joa inenba aganchakanirangko dakaha. Maina Russia-ni sipairangara uamangko surrender ka·na gita changni chang aganachim, indiba uamang surrender ka·jaenga, mai ong·gen ma·sija. Uandake minggipinara ong·aha. Me·jasalni bako Russia a·songni uan space agency, uan Roscosmos-ni chief Dmitry Rogozin aganaha je Russia a·song baksa pilak NATO a·songrang nuclear silchidariko jakkalenba dakgrikgenchim ong·ode, Russia a·songde NATO a·songrangko gimikkon adha ghantaon bon·atna gita bil gnang inenba ua agananiko dakaha. Indiba ia nuclear-chi dakgrikaniko chinga nangnikjaenga, maina ia namgijagipa ong·a inenba ua agansikanikode dakangaha. Ia pringni koborangde iano matchotaha, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.